Kum 2002 kum chu ahitai. Kei jong chapang cha kana hi nalaijin, gansim ni, nilhah seh le mun chom chom a cheng ka inkote vilin kakal song doh ji lhon e. Kachena lhon mun ho chu kho chom chom ahin, akho min ho chu Thangtinkho ahin, Honsa ahin, Songlheo ahin, chule Aronkho ahiuve. Chule keiho khoa kona iche tengle Honsa chu jangpat a kijot ahin, Honsa khoa kona Aron ijot tengle Gonpang kijot peh a kilhung ji ahi. Hitia chu kiche kol a ilhun tengle keiho kho chutoh kigalsai thim chu ahitai. Ahin, mol le lhang phabep in akhen nalaije. Gansim ni nilhah school kakikhen jouvun, kapu toh chun kakigong lhonin, hitichun nidang san nilhum konin kakipat doh lhon tai. Thangtin kalhun lhon chun kho ajing tan, hilai a chun kapute in a kageh lhonin, ajingin Honsa kho chu kajon lhon tan ahi. Hiche lai a chu kapu jong chu teh mong mong ahitai. Honsa a kani chu kapu apen khompi anao lhum ahi. Honsa kalhun lhon chun nom kasa lheh jenge. Ajeh chu kanite chun gancha tampi avul un, kalhun nilhah lhon a panin ahsa me kanen jing lhon tai. Honsa kho koma chun Gundung, Imphal River tia kihe chu long a ahin, vadung dang toh kibang lou beh a, hiche Gundung hin Mizoram lang ajot ahi. Hiche Honsa khoa chun ni thum sung kani chong lhonin, ni thum jouvin Songlheo kho kajon lhon tai. Chutia lampi kajot jing lai lhon chun, kamasang kave lelen ahile, lampi lai a chun songneo jolsil khat kamun. Kadei jeh chun kakile in kapu koma, "He pu, hiche song hi veo, ahoi sam e," katile akile in asakhauvin akihet lut tai. Hitichun nilhah langin Songlheo kiti kho chu kalhung lhon tan ahi. Hiche Songlheo khoa chun ni ijat ham kani chong lhonin, chujouvin Aron kajon lhon tai. Aron kho chu nilhah khojin konin kagalhung lhonin, chua chun hapta khat jen kani chong kit lhon tan ahi. In tam jong ahipouvin, ahinlah lungmong tah in akhosa uve. Lampia kahin mu song vom chu kapun song chunga chun bilha neocha asih tanin, akoijin ahile, khilha louvin akipaije. Amu jousen kidang asa lheh un, ken jong kidang kasa lheh in ahi. Aron a kaum jou lhon jouvin, in langa kile dingin kakigong lhon tai. Kahungna lampi lhona nungche kit sanga, keiho kho toh kijotmatna lampi chu che ding kati lhonin ahi. Chule, hiche lang chu naicha ahi. Hichun kapun eipuijin kache lhon tan ahi. Chutia lam kajot jing lai lhon chun, phailei neo khat a kasuhdoh lhonin, chuin lampi chu kajui lhonin ahile, lampi chu ol olin, akhulin, ajo jo nan lampi chu aum tapoi. Chuphatnin kalung adong tan, kapu koma chun kakimo phinphin tan ahi. Chuin aman eipuijin kache lhon le, damkom lah a ngen ana hi kit in, ajingin mompan akai dehduh jengin ahi. Chutia kicha detden a lampi kajot jing lai lhon chun, kensuh a chun nathu ho ahung gingin, kave lhonin ahile, sampi khat ahung kisuh thol chu kamu lhonin, kakicha behseh jengin, kapu khut jeh lama chu kakituh chah kheh jeng tan ahi. Chuin kapu koma kakiphinin, "He pu, ihungna lampi lhon a chun kile kit tate, hilanga hin kakicha vale," kati jongle, eidonse pon, lampi holnan thingna louna ho chu aphet lele jo tan ahi. Kagamman lhon ut chun cha le lhang, sim le mal a iche jongle hiche phailei mun chu kisohdoh doh jeng ahin, katija lheh jenge. Mu ahung thim tai, kho ahung jing tan, ahile kakichat toh dap kasan kakithing thing tan ahi. Chuin kapun kaja, Boipu, kicha hih in, in ilhun vah ding ahitai, atin, ahinlah kalunghangin, in ilhun vah ding ahitai nati ti jenga, ahinlah ilhung khalou jouse jong nathem e, katile aman jong lungnom lou tah in cha le lhang chu aven. Itia ba nidanga hilaiya kilam lha jenga, tuni tah chu hibanga hi kiboi ham, atin. Chuin kamut aso jeh chun kana imun, ahile ka imu lhu tai. Kahung khah chun kakoma meikong ana mit hih laijin. Chuin kakihei jin ahile kapu aum tapoi. Chuphat in kakithouvin, kicha pumpum in kamang lah chun kapu chu kakou tan ahi. Hichun katou vet in ahile, agal a chun mi khat in meisel a kidatna adin chu kamun. Kapu hite jinte katin, akoma chun kache tan ahi. Akom kalhun chun, kapu chun lei ana khutin kajah a, ibola kakoma nahung ham? Thipchana nakimut mo ham? atin, eihouse tan ahile, lainat tah in akoma, nangin ba kachanga neidalha chu, kachanga kaum ngam lou ding nahet hilou ong, katin ahile, ahimsan kakoma, ahile hungin chetou tahite atin, kapu nung chu kamoh jui kit tai. Kache che lhonin ahile, lampi side du kol lah khat ana ume. Amun chu agimnei lheh jengin, Shaktiman gari toset tona sa mun toh akibange. Hichun kache nai lhonin ahile, Shaktiman part phabep side du ana umin ahi. Chuin kapu chun kajah a, hilai Shaktiman tosetna toh lah a chun kana ja ve atin. Ken jong kanuisat in ajah, Hepu, najou jou chun neilhem lhem hih o. Guhthima neidalhah bon kilungdam lou laiya, katile kei lam ahin ven kajah, natahsan lou ham, kahin vetsah ding ham, atin. Chuin Shaktiman gari tosetna mun laitah chun achen. Amun alhunin Shaktiman gari atoset petna akitah gin ho komsung chu ahung kithong leu jengin ahi. Chuin mi tampi pen gin le kagin akithong jengin, chuin kapu kisukhante katin, kagaven ahile, kapu katipa chu khohelouvin thingbul chung khat a ana kijamin, ken jong ajah, Hepu, thouvo, tia kagah thou le, khatvei manin eihin manin, kajah, kei napu kahipoi, hilaiya ana thipa joh kahi bouve, ahin ti chun, kakicha behseh in, kapengin, kakitom tan ahile, kakitom doh in kahung jam tai. Kahung jam chun, lamlai a chun nupi khat ana kap in, Vo kanao, O boi, hilaiya idia tosetna nato hitam, tin aka kithong leu tan ahi. Ama jong chu mihem ahi ding katahsan lou jeh chun, lam choma kapelin hajamin kahung jam tan ahi. Lampi la kahe tapon, thilhapu toh kahung nalhon lampi chu nungjui ding katile, eina lamtin khante kati jeh in, kamadon donin gammang noi muthim noi a chun kahung jam tai. Chutia kahung jam lai chun, mun khat a kahung kipal lhu kha tan ahi. Oltah a tola kachu lou jeh in, katahsa anat lon. Chuin kahahdoh in kaven ahile, mi kivuina mun ana hin, alugu chu kapal kha dan ahi. Lei chunga ahung doh e. Kamu chun kakinvalin kanunglhuh in kahung jam kit tai. Chutia kahung suhjam chun, salen tah in eihin nungdal bangin alheigin chu ana se lheh jenge. Chule kakisuhkhah jeh a mi kagin le mi aogin akithong lheh jengin ahi. Kalal behseh jeng tan, chomkhat ol ol in lam kahin jon in ahile, gangpi phung lentah chunga chun mei saotah khat ahung kikhai lha kamu tan ahi. Ahin gamsa kahisah nalaijin, akom kalhun chun chunglang kaven ahile, numei khat in pon kang aki-ah a, abungbu a ana din chu kamu kit tan. Eihin nuisat in ajou lah lah jengin ahi. Kakicha behseh in kajam kit tan ahile, lampi khat a kasohdoi in halhei jin kalhei tai. Chutia kalhei lai chun lampi kom khat a ipi ham khat ana ding e, chomnu dingin kagingmon ahi. Ahinla, akom kalhun chun kaven ahile, Koi Mil Gaya jadu toh akibang chan e. Kakicha val in, thi le thi tin kalubuh kahin jampi tan ahi. Kalal val behseh jeh in, lou khat a kalut in buh sunga chun kakijam tan. Thi le thi, thilhate ahung jongle jam louvin thi den tange tia kakigel lhah ahitai. Kalal val jeh chun ka imun ahile, kho kahe tapoi. Kahung khah chun, jingkah nidan 3 vel hitante katin. Ajeh chu lha jong molpang alep gu tan. Chule vacha ho jong ahung ao soso vun. Apa jong ahung khong tauvin ahi. Ahinla buh sunga umden ding chu kakichat joh jeh in kahin dalhan, lou lampi chu kahin jui jui tai. Kho ahung vah chun kahungna lampi chu kaven ahile, athengset in nungche ding chu kangam tapoi. Hichun kache pai tan ahile, kanu neo le khosunga kona hung nupi phabep be-at dinga ahung ho chu kakisutu un, amaho kamu chun kakap lha jeng tan ahi. Amahon jong kidang asa lheh uve. Chuin kanu neo vin kajah a, Minlal, napu hoilaiya um hitam? tin eihin dongin ahile, ken jong kap pumpum in kapu toh kathilto lhon chu kaseipeh tai. Chuin khosunga einung puilut uvin, ani maman khosunga konin pasal phabep kapu hol din akondoh un. Nilhah lamin athisan kapu long chu khosunga ahin polut un. Ka le mao akithong tan ahi. Kei chu katijat val jeh in kap thei talouvin kamoh toutou tan ahi.